Cuman menggunakan produk ini, anak bunda bisa terselamatkan dari bangun di tengah malam gara-gara hidung tersumbat. Namanya adalah Bebio CNF. Bentuknya itu essential oil, masih satu produsen dengannya Freshcare. Kita tahulah kalau Freshcare itu sebagai andalan emak-emak di seluruh Indonesia sebagai inhaler ataupun untuk menghangatkan tubuhnya. Fungsinya sama seperti Freshcare, tapi ini diformulasikan khusus buat si bayi, sedangkan Freshcare buat orang dewasa. Ini juga bisa membantu untuk meredakan gejala flu dan juga batuk. Buat bunda yang nggak suka main obat tapi sukanya oles-oles, ini saran saya check out sekarang juga sebelum menyesal di tengah malam tanpa ada solusi.